na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Biya mwana sana mwanchi mulie beta seni kia Ndizi TV nebiro binera ndengo kwaligania asomoro bilyo bwense yobonchereria elinde tuimanye narayagande takokolekana ase sekte yo chinga kitoroche abonchereria ase sekta yobosombi nigo bagende takwe murungania kubwatikana no gukina kweligori lya maguta ase gukira bonega ngo manyigo ngaligori nigo elita yabereke goika chimibere ne 50 omwanchi mulie no bukumanya ase nsemo yagakero gutara kurwa sensemo yamugucha sense moyende amaunchire liki alikuwa bere gokorora gose nare yabere gakoene kigwa ase sekta yobonchereria abokomanya gose nga chinyanya ligori chabere chikomenta egetungu asore ngo togekana kere ayonga tiyaru turabe tugukwanira asomoro bireiga bwense yobonchereria bono mambiri terene Frida Kerubo abakwenda gutubwatia sense mo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyara gwetera www.ndizitv.net yankwaligani bene elinde tobeto gusanga asobwa makerangoli elanga rero litukoneria Friday keraboncheria bange tobeto kumera na barubweke mambia kerabagosoa se chichiro animone chire yeito ya nyakoe koene kyangango korabaro bonchererie bwabo nabagoli nimetemba genda takuminyokani korwanira ebintu amana sensemeriye bituma anene chingende omwanchi murigereria onyagwa abakogotarera echiro ya nyakoe ekemambikia rero nabukomanyanga kikwarora amagoli abagakoene kigwa ase Chinsa mejo kondo mwanchi murire tobeto gukwanira sigika igoro yebyombe nimetenga abasubati ndubona abasubati nduanchete ebyombe kerto gosoa twasangereria kabesa twabekanamo akabesa kawira ento mwanchi muri kero mugochana nabante 20 mu mukuru eribwe yemeyemo chine chiribwe 20 mwanchi muri gerego abasubati babiri bakomuke bitambukero gosoa ebyombe asingincho yo kwegenda nde ebyombe nebiyabire ekero mukumera namwasange ebirengereri omwekinia mwa teberani ngakimubwene takomenya asubugimboino bwakera lituko nabetengo tarera ekyombe ya okoigama omwanchi omurigereria kyombe ekyo akyaberege kobo asobokoreria sege kabono babere bagotwara emirobelio asibabete ikyombe kikyabete kego chake osoyo bete bagakorete kerengereria ekyombe ekyo gikaba kego chaka nabantu batatu babere bagwekinya asibachakirite merry-go-round akorende kero bakorigereria ase binyoro byaito bakaranga tiga bachinje kirenga kyabo gyekyombe kyo anamono eradication of poverty gosese ekegusito gotebanga kwa seri ubutaka no bobyo bwabere bogochanda abantu bentasoro kongorwa Gusii nakikiagerire abantu abaimukire getambukero na kweboria ngakitorabe togocha sobwamo nabago gusanga ebirengererio elinde toegendereria igo ekyombe giyo kuigama nigo giachitamo ase bare abasubati abasaye nabayiga abasacha bagendete kubikanamo gusanga ebirengererio nabayigo koriga chinchera cyogwekine ekyombe keiga mwana ikakogotebya bukaro mwanchi muriria aniko babete bagochaka na merry-go-round nebyombe binde byonsi bakaranga chibese chiga tonya kwena na merry-go-round no metenga onyerero kwaegu mambio monga kwaegu are kwaenda bakarene muchikuikira ori omutangani bakaranga na sara chibese chiga anto bwenerete naro tokore ebintu binde bakaranga mbabwate ase binyoro byabo mbabwate obulemerwa bakaranga kibara bagosira nonyena abana babasoko ene kyanga ngogenda bare chiskuru bakaranga asichibese chitogo sangereria tigato chibeke bengi tokare gento gekorwa nga table banking akero mu ano gatete kwa nde skuru kwacha kwa beka savings chago kwa imokia loan okay yunga tiyo bokoreri wari kibyombe kyo kya okoigama iko babiri asobo koreri asinse mecho nende bakarora of course na tosangereri chibese china tokora savings angi keritora beto gokora yega soro gongorwa Gusii tobe tokonyora ebesa eyitogo cha kubeka savings erinde to imokia loan abakanyora nga okugania gwechibesa niko kore gwekerengo kigoro muno bakarigereria nga tehango tori gichinchira cyo kwane kinga kero yomo ngwenyorera lebesa yaye ndiririo mwaka okoera gochare kwenyorera ganto ari bagosiyekera omwaka nende gwachigo chakerio omwaka omwanchi murigereria
babiri bakonyora amaigerio korwa ase ebiombe na barabo babiri bagosirwa nabo bisa especially omobisa makori korwa egase county ya Kisii oyoro omobisa senseme gosa sensemeri yoboremi oyobere gakobasemia nakibabwenete korema ebinto gose gosimeka ebimeri abuna bono tomaite orogongo rwa Gusii nigo rumanyikaine buna soko kwamia amatoka amange bakarora ng'aki toratumika amatoka yaiga omoncho muri intwe tomaite sensemo yaitu ng'a ritoke okoritukora omogondo orineke gose ocheche oyeke lakini barabu bachire one step ahead ngaritoke nabo ukori tukora omogondo oricheche orisibi buya orianikere riome osiobosi nabo okorianikera ori gache buya akeroraganie koriyeka naro nabo koriyeka omancho murigereria babere bakobwatania konyora amaigerio akero tukumirana na barobo babete bagosanga igoro yobokoreri bwabo tari ritoke rioka ande korwe gasorogongo rwa Gusii ndobwate emiongo ndobwate amarabwani igwase binte bibyonsi babere bakuomia babere bakonia babere bagosanga igoro yechiro yabo akendo mancho murigereria obuya bwebyombe mborororo ababwatania baiga korwa sekiombe keiga agio koigama babere bagotoeresera ng'a obuya bwokumira na sekiombe mboro byobo mancho murigereria mahite ekero mogochikumira ne kiombe mosete Chinsa Chinsa nyamate abansa 10 mokumirana nsa 10 ekiombe ndike ngebwata amachika abo igo ekiombe keiga kio koigama kiagerera abanyakiombe babe bagotora discipline ekiagera oikaba bwati amachika ari abekera se kiombe goikaba keep time goikaba twara maskani goikaba igwera barai babo igo echo ebichinga tiye chi values chiriba gosoma korwa se kiombe keiga yo koigama igo nande abantu mbarumete batamete gwekeya igikiombe kiabere gekoba koranga babe bagwekeya ekeromete kwigenda gari nkibwata barai babo igo ikobense yo barai tari yo komancho murigereria asensemo ya basubati mbaroro konyara batari gweto mabone kiombe kegyo kwegama kya berege kobasira koba basemia na kibabwenete ko egendereria na kibabwenete konyore nibo yabo ya keralituko ayunga tiyebyo ari bikiombe kigyo koigama akiaberege kokora asenseme ndemba bitabagatanga kiagerire abantu baba basafi asenginche yakimete manchi murigereria atogosoka igo otesibeti ochigoikere kiombe oikobo musafi keroko endororo wakoraki waikirana koro mocheno igo asensemende ba nekiringa ekiombe ngo bakonya kere asenginche yo gotanga chisegichi ngometara ko beranka munya kuma na no mugako go gosene jirani yago goseki onyorange meshene menge kokonyoranga igebyombe byabere biko bakonya asogwetanga namangana yo ntobete tugosanga nababwatani abo ababete bakoerera obuya bw'ekiombe mboro byobo anaki ekiombe gyo koigama mo especially kyabereke ko bakonya animo nasogwekinya korwa sekerenge kemo gochia asekende mancho murigeria ntete toso asensemo ya kabere ye studio toumirane n'abanyakiombe abo babe bagotoerera na kibachagete kiombe kyo obokoreri bwabo mboro byobo kero monto nsemo kyagokora emeremo yaye naende nakikiaberege kubakonya asinginchi yo kwenyorere ngeri yabo ya keralitko akaba twabekire ibitebe kigo tutabanye sana abekire wax yawe ime twandabandi twanje tugotumika oboke wax yeri tereko twara madara asichinda chetu tego torendere chikanze usitewanza kumeki mure itebebe akakene binde bigana bokora toeresera sube ubwiniga ngayimo ko byayobochi ebintebi asebali babwato bumanyobya amana bamekere twakire me wax yo kero tokyani siko tokyani diguririya kubwekere tokyani gaiga lakini stiri bararo bansire kumanya okuya mutumike ebintebi kaseto akenda mararaino ne workshop yiga sama tukawusenaria amararaito nyasaise wanja tanyari chimarket igama especially seitoga tateben Kenya tateben ei usenkemera usenairobi amararaito naya nabatara gendale kekogera abantu abange mbairane gutumika ebintu by'ekibabo
anena mama kubwa ibintu biki plastic bararo barakagiringa ibintu ebigekera byakunire no ina amache nabo birabigosoya amache kerkende tutare bingo gumanyimo birimo gutumika asoko nikinga omogoko ekegeni kali moigo Umurigiriye bu television ya Ndizi TV. Umurubiri Gusii Urban Blaze. Uyungo kirakira lituko rya Jumatatu wiki Ijumaa. Gucakira Chinsa Isano n'izuto. Gwika Chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F. Nigo gukoretera umuyigo munene kigima. Ubukuru mwaka na bwo gucengera ebiyegwa by'abateria bamatera y'abasahe. Tunakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Mosi, asama chama akamen. The only 5-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza. Shitariki Ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani Ukamen Park. Abateri buna Zaro Classic, Van San, Umunyama, Malika Junior, Adidi Flavor, Smart Killer, Musumari, Najboy Pen Killer, Oro Nyambobe, Gaza City, Okoa City, Teddy Brown, Man V Eriogo, Rapper Steve, Tiger Msanii, Jeff the Puja, na Bandabange, Abubagendrete Kwilikia, Mbikere Naroro, na Koreto Mogoko, Gucakira Chinsa Isano n'izuto cy'amugaso, Gwikarigo Robe. Bono ayibuno mwanchi w'abateria ba nabo igo mwanchi w'umurubiriyo Gusii Urban Blaze twari tariki y'uwegera naroro iyo yariko basira cyaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda Isano nemo marakane Isano eyemo gusoa kesimi asikinambichi iriyo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishili gichimi ibere cyuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze Ekebemberi Bori. Miyake gima omwanchi muri ene ndengo kwalingania asentunda ya kabere chinga kitogenda gusanga imiyomorobere bwense yo bonchereria asitogenda gusanga nababwatani koro ase kiombe yo koigama abagendete gutumanya obuya bwe kiombe nabo igo bokoreri bwabo ase kiombe kyo ase kirenge kenene kyabo kerenga okwaegendereria ase babiri bakonyora amaigerio nabo igo babiri bagutumanya igoro yo gutumika amatoke gegasorgo ngorwa Gusii kirtoli guchakiraga buntu batugukwanira igoro yo mongo ntwakwanira igoro ya marabwani akurinde mbachi gutumanya asobwaga ritobe tugukwanira mono asensemo ya matoke obuya bweri toke mboro byobo na kibako ni asechiro na kibago siobosi kurinde mbachi gutumanya nga etinga bagosera ne ya kawaida tuguchitwa sere bituma byeito kegera mbata manyanga nabokoria nekera uno kwanikera ebituma byago akwenekinga nkumalire kabisa lakini mbachi gutumanya sobwa gali mwanchi mulingo kwaligani elinde togende gusanga sobwa monyere nabakande gutubwate Chinsa chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabakonya gwetera www.ndizitv.net togende gusanga sobwa mu Helen tocha sensemo yago akoraye kerto gukorera senseme ya matoke tutaraso sensemo yo mongo akerkende etinga mugwate specific Gusii obosi bweri toke Gusii ya kawaida toka seri bituma etinga na bere ya kawaida lakini gechungi kyo Gusii amatoka hayekere tofauti ono ekaruta gete gusinonya ne bituma nukurushye gechungi keria beke kenyao ke bituma nikyo chenge nkero lakini ekeke Gusii amatoka igambaka Gusii waba ndatebe nga grade 1 boli bonga buna boli bwecha batibo okugora kurweduka etinge ye yachitene ekerto yagore tu yachitene gechungi nyene Obosi obogekero mwabosire kero kende nkyo monta koneri bubore ebo pakiriri sakara imegosenage
ogopakiri nandi gokabekwa erebo erebe nebwate amaereso ogosoma goika enki ogosi ogomire ngasi kibogokora ase omobere kero kende mworogeti omete abantu abandi nabo baraende basi obosi botari obuya abatebe ng'antu aroche ababwatani korwa ase ekiombe giokoiga mababatea korwa Ndizi nkoni bare obosi kero kende basari echiro bantu mbare baratumike kero kende iga ase obosi oboiga mokoni mobegete lebo ekorokia ng'aikene ekiombe giokoigama nerweta amaereso na nakio omonto agotumika obosi ekegera tari bonsi bamanyire naki bagotumika obosi bweritoke koratomanyingo ekero twakorire processing yaito twairire tinga yasire nainde bono ntobwate packaging akero togochigopaki togopaki according ne chikirungu ntochakirete ekota enusu nero ekiro nero chikiro ibere nchirororo bono nono omonto ori oromoke pi otabwati ebesa pi na bagoikera igo mogwakomodeti abantu bonse abantu bonse ase lebeiga mobegete nyene rietere ino mobegete ororo rietere ito norire chikontakiti chito nochire nyine ito noere paka asogotonyora abia bola sana ndo cha sense meyo mwebangete ekegero mwanchu muri rio metondete yotanchiti ebesa sobi actually ebesa ne yenyencho sana nerugima kero mwanchu muri meta kumetinga ntu akwanera ng'ekiombe kegense monerororo mugacharororo yole sobi okwenekia ng'ankwena narebese nero mwobisomo no che yani no ikini yuko na wewe koro kingo nerebese na isaine na nyara zenzemeyo ero nko nyarandi atomanyingo sobi twarira abantu abangi actually bakoimuki chibesa kero basinyiru gwakana bacha basakorwa ino ekiombe keino ng'aki abantu emeroberi nerei ndiga mono nabo ndachengira ka chitagikake kweresa Chinsa ebono ni chabo kwa chibesa uruji na chobo iko twerese tumanye chibesa nonya ongo chakera se yukoloni piko saving bia yandi na rora boli tiare teresere ekero twakweresa ganto gwata saving saving ye wetera biko manyana konyarosi abo konyarosi atru chibesa okor kwarikerwa okorosi oboremi bwa mongo kwarikerwa saving nabo korose okorikerwa itoke kwarireta kwa saving nyatobwate mochando kobeterereti bono saving ye inero bone gocha kobase sobi bono yoroche manya kobe noti wana kara ya soire chibase chikonde bengi toigura tebengi astoko beka nchiriko beko nyumba na nyando mugachi gondo mugachi amariko lakini kwenye kuna ega na ninja beko besita na nchego taliriko na manya konyegwa lakini chenye tenenerete wana karo ya ikere gongo nyari kanere kwanyora aba member aba bonse kurumo sae pakumoga ka pakumongno yoro kensubati yenke enkoroka yemio bobono mbabwate chisita kwanza bana ba ikere chisita chisukuru oroche chire igoro bamuntu tagata tukwebe kanse nganje no mutaka usokonya kwana no gokete gambe ku mwana ne skuru wakane runzinga misini nere gata itabe ku mwana esa koreka na buya no nya kuru nyombo bokongo boro bo muga ko mwaba no gutitirani ga go tuba go tumana jo mwana ngande skuru igege nta korane chibesa kurigia jieloni kurwa se group yaito na ndekera ale member yaito engaki yaitire twakarure gochisiko yotari omonya kiombe twakonya chibesa chitu ngorutori chibesa chinyinge muntu na bago sabana ne rwa 50 muntu asabe rubu 80 muntu asabe rubu 30 bande tokanyoro bago tusaba chibesa chinyinge toko bago kwera ne kwa besita faida yaita se chibesa muntu kairire ribu gago toemia kairi chirubu 10 gago toeribu ono ririke gima ba chire tindi kwagaga kwa muntu chibesa ekara achire gagwetera asinde ombori chibesa nintagite chibesa onyana momembo ito na maite ninja akobori inko manyete muno gwaka na kwa okoro no korukwa okoro no konyara kwa okori abora nsabe chiru 10 ichira chikora chiko konya aya maena nande sito bwata na hoisa ni chiru 10 chino chiko isaini no korukwa ono konyara kwa ekara onkorigereti aya omomembo ne goro konyara goke
egere betereria nga ntubwato kubetereria seke kiombe gitu nga it is lazima omomemba aso emergo round naenda aso saving emergo round yengwa kana tori 200 mune charity yatiete goteba ne saving nko gachore elo lazima otoe obo mondo obo motaka obe munande igangirigente te lazima andu saving ege kore karoja ko irero ni yane no chore to ikatse ke to kwame tindi ko chabo go sakora ya igo tinda go konya nande go ngenda to komenta stress utika bana ba gukwa aya muno momemba nango ko ali ba go ngenda go save chibasa chiri chao bwate aso gonya go konyora kati ona koira ni china go kea ngocha go ikatenda oteia omwaka ritoko toko ira metosti toko chikoria ali bono nongo korigereri nga omorari bori nga kibono ko muthi chibasa ne record na genda stress secretary digereri ngoga uno tori geta abuna nchina ari geria record yane ege kona bonda ari kengebe ori nyora na bwate record yankonya digereri ngoga bo sento bwata ina ori geria nyanto bwata ina no tigariri chibasa chingana go tarakana dirinko bage mechontro gochia ngongo kokata na rusirio tigate ne rutatu na agacha na kwa echi balance ya etigareti igobona tindi kwa mucho muntu gusakora muntu tindi go tememba cyane chichiko sakora abantu na kikiagareta tokabarusi chironi chichi bengi bare komenya kubuchi nyumba cya rusi kwa mabati kwa muntu nyora atake wakire nzokuri bono igonto riko chigosakora muntu nechibesa na bongo kwa karona chirisiko yechibesa ese na memba kurwabo bari batosumbuete bono twakanete ntori kwa muntu utari kiombe igoto ko muntu bwe kiombe naende ayonye bono gutagete gusaba muntu oisiko tigako bega na yoro munya kiombe osaberie tari haya toko tukumatera atwa gago chusi ko tani mubwatio yo bwe kiombe toko konya yori orisiko kero kwa chire somo charity oteni bwato boko charity ga kinsabere kiombe chibesa chinkonya no manyete na bangwakana charity acha senda mbori wa sense kwa nen kwa herete tinko wa sense rio kapiko sin ma na wakana on tinko mo sense ko matanga charity na taka na chibesa chini gonkomo era tinko nya korenga no yo isika hete charity na hete chibesa onta ite chira na turu charity chitaira neti era bono tigamanya ngatogo ikatenda oteia dito gwaka na to kubagana arore ngako na kubeka saving charity chikona era chikona otani nori ikonje tindu cha somo member nchi gusakora bia wada sana mate chibesa anko bachire sensitive sana abantu baroro bamaite sobinga ne kiombe mule ne chibesa mukurwa onyoriro bokongu ahe kwarorire tigo mokonye chibesa chiga umanya gutamane chibesa chiri kora bakwaniranga abantu mbagwateta biyo actually gutamane chibesa kora bakwanira mbagwateta biyo gutamane chibesa lakini muntu gutamane chibesa ono njoi nkomoro komo kobongo obongo bwa bono gomburi gokora mirimo gekora karata mane chibesa chekeombe gotarakora michando nande gotarakwa igo no hari no bugima buria onye no bugima bwo bokongu na bameto bugima bwo bokongu ni afadhali libaga gutamane chibesa cheito mono mono cyo koigama onye twakoire to tamana cyo aye ni nchweresa gwakongero nchira ki gwakongero twerese kotegerera turi tokonyora gugwate sita onye no muntu isiko igotogo kwaribaga uri chibesa chingora lakini ukatenda utiyo nyora wakori chibesa ichi egera tuchikwa abanyane ayoyo isiko lakini ayo momemba tokonyara gutamane chibesa cheito egekora no momemba uri ebintu begetane ebinge nabo togo ikase gete torigererie ebintu mbirabire kiombe bire byeito bono bire byo momemba passion abo togo akesabuga onye bine mitoto chikubaga na besa chiste chikonyora otogo chibaga twachirira ni se kiombe igoboneka rumuntu gutamane chibesa ne bambiombe binde byonse mo ngina umugako mosaiti bwebo mo kichibesa kiombe kende gyonsi chichiko gokonya na ando imukuta mane chibesa chiricha ego chibesa tali chumuntu yomo chiri chabanta abange nonya na bante birengaria masabe barago sabere bobe ochikonyona none chilana chiri ota ochakonyora ni afatari ura namba kiombe bwerese bari mwanya bantu
bagotegerere no kero muntu nabwata obokongo igo murigereri ondigerereti buna ng'endete gokwana iga koranje totamana echibesa ng'a kwaremeiru osogenda ochigweita ng'a kwerema bange ngweita bari beng'enta bakwa ng'a neroni atama yamoita gaki mokora boriri obung'ochi kweng'enta ase eng'encho ya eloni eloni mwanya banto richiko ria amasharti aria abekire ase chifomu ekero gwachire gwakwane naende ngonchora tore batwarigere richiko ring'aki gaki oyo omigekire mweri bagari ging'ora tibagogochigoku otiga abana bago bachandegete omong'ina tiga omogaka ochandegete eito omogaka bwaito otiga omong'ina ochandegete ande ake naye kwaenga esiro igo tobasa gotamana chibesa chieke reta maeleso bwereso oigweka otegere gwaigwa chingaki aha mbia mono sana tiatora so sensemo ya Helen ukirire mono Helen abasubati mbaroro moso abasubati ababake akero baimukiri chibesa mbali kumanyangi bakwenda bachikokorera chibesa echiga akero cheri na ria guchogotabuka ng'aube naimugeti chibesa actually tinda akora kende kora basemingo ekero muntu ndi bwensikira guchikoimukia eloni ningikiria bwenete kurigereria ndia mono sana ekero omuntu atagete guchikobuguria eloni wikebe nobwate ndate banga nobwate sababu ekogero guchikobuguria eloni tokoganda obuguria eloni ochigochaka kugura mandazi kugura chianga kogweta dara chabu kokonyoreke kwabegete budget kwagura gogoikereke kwagura eloni yekoerera ekero kubuguria eloni goikurige ne biashara guchigokora gose ne chingoko guchikogora gose nono mwana okoirere school still inero ne igenga development ngoba no ganeti gochimotunga omwana onachiko kwa matunda igo egento ndatebia basubati baminta baiga bake nonya nabangina abanene mbali balibo omuntu akobuguri chibesa obeke saro emitako gani nonya nomugako yamanye bone kera gochigoika bona chibesa chiorire chiabure tamaeta bwati esakorusia agokora akoira bona abantaba ngo chabale kugosiokera buo ekera bakugosiokera buo mogaka na chakobori nki abantu baje kuri kibona orocho mogako yarabugori omora baminyoki nabwata magoso asinge njayo mungina gwatagoire nka yawo igwana na nomogako na ndekero guchikobugori elori eroni bekase egerere tamasao orusikuru onya koirani na beroni ekogokonya na ndero chironi chiasomeirie abana na ndabangi bagendereire na bono mungino mintabu na morochega ninyore to mwaka oyetire orenge 2021 na etu savings chia akagenda karosi gesumu ikiya sana gechingoko bono no inche kerongo etangoligereri igongo boka natebanga aye na amasai tamaya obuna bubu ngaini to bese konyore besa ogenda uchikuchaga kwego kinera besa teri musani na teri muruzi ko erarimo otigare gokurera igo egento ndabasemi umwanju murigereri buna mutoligereri tigaiga Ndizi TV igo to kubaseminga ebesa nigerengiya nande besa nembe nigo koyenyora egokonye gose nande tegokonya igo kokwabugoirie eloni ende yonsi manyanga kinkyo konyekorera egere gokonya subuma bwa bato mukiero ni oratebe tigora akero mubere pole kayugo zakorusire ko bana makora ko for 1 month onyeriere bono notakere koirani na indo gose maybe goire gose 10 months gose 1 year gose 6 months ngakyo koirani eloni bono nakige kogera abantu abange bata makuru bone kera akorire igo umanya kurubo yogenda usalie nkayaye tetakeri usalie umuchio ngane eloni kwa bugoiri ugutama na inde manyanga office ende yonsi gwachire kubuguri eloni kaki hakikisha okore kurwa obuya ogenda no morembe biyana ryo gusiseni to ebuchibesa cyabanyana otige bakorera abana bari kiroro no ba dependent koru no bakonyo umushara koru aye bono kwagerira umwana w'umuntu taye guno no umushara wamanya gutamani chibesa kwagenda soko genda guchi giteri guchi yabanguya aha bibona sana to so ya sense moya bona gotebisobye amangana chibesa bwata amangana mange aha kwegera ngo bakugukwanera nga asikiombe keno yoko igama mubwate savings anende korengana no muntu buna saving na bakoimukia loan ankonyorore nga umuntu ole meru lakini limit yaye
tekumwanchira aimuki chibesa gwetani chiri abiri kago save and then nabakonyora nga inu mwamororeira mabera mwamoire chibesa echo akore ndike goika omwaka onyore nga besa chiri nchisaini agochikonacho ego savings ya nchira Isano agochikonacho gose faida iri abiri kakorosi omwaka ataraira ni roni eri yonsi akore chiri akachire nchira Isano naende mwaye tambuki gochaso omwaka naendo ika naendo olemero ngakimugocha mwa handle ebintu bunebyo mbia munase ngenje diswaliri ya na ri ororo na ri kong lakini na wango tamakodia ni ko na rimenyerete na menyeri chibesa kugachira ba ekyombe geito bangana na baga kachinga kichintambi anye kyombe kana nge kurumaega na chakete 1994 na bwata abantu 74 abantu 74 abona agachete chibesa miaka yonsi pi mpaka na chete kwando weke 2019 matona nati to mutinyu strande gya kwete bone ba korera kuruari nga ka Florence njo to gachere chibesa ga kitwasirire nga kibono gwakora lakini rende chibesa karo nkwanire se kyombe kyane ekaro na iromo member chibesa amwe 10,000 chibesa jina ma 10,000 okonyora kwa yana wakabana nati ka uta kuritangani karo member na ire chibesa ni mwete mitinye 3 akongera ni chibesa chiane ndina rugwate shida aire onye taranyora na ndega gocha sende antebi mukubone chibesa chiandemire tindanyora gwikara ni mitinye yane aire na kingo kora na bwate engenjeri to baseme timba manyete gakorinyu gagoika chitariki chiriari koira nchonsi chiairire gakorinyu na 200 wono tu amenta gakorinyu na 300 egero nye chaka upia yabanganda yaraimukia no nyonye mukire mitinye 3 yairire na ndega konyegora 300 bono yabe nyanganda yaraimuki na muchasira chitariki chiarero na ndo chaka ko konyora koirania na bego ikananda nyora taranyora still hana bakorinyu ekerego ikate last to gochikoena na chibesa nkonyora ngataraira ni besa chiri chonsi saving ya yabegete imena yare korigereriwo to konyora yaikire angenya ne chiri buishano agachire na boto kuruchiri buishano tomotebi ono ngakito kore bane koira bara obosi bachikuri nyumba ento nkoena na tono na masia mandasi nkoena na tora mafuta chinga kicho ekero mai to montata bwa saving ya etari konyora bintu munebi ono chare ti one mbwata no muntu bwa mabera igoro mono agochonchanga tarate amuga ko no mo pasta ana waika na enja muno munya kanisa nene kanisa twara mabera ga kimonto to kumutiga soke igo ando no muntu ito manyete igo to kumurangiri to moikaransi to mutebi kwarenge koe kukende pi sinyo nchaba member bandi bariska twatebe metuende etotalengaini montai kubintu tata na gwakana muntu ire tichibesa karakatanya gwakana ndaba kiruche bintu bitu tukumarangiri kando na charity no mumane chanaro utenete project tu amokwanira tu amotebi mborno mato no tigartie balance nkwana gwakana anuna to ikirega besa cha unchiraika no gwate loni ngokona chatoro tigare busa one gintu to gokora goto kobusi na ndo sio bobo tigara ga bobo marayo bweroni tori ko mo kimemba chinde chikorore chichiko toita bobo tigara to kore pito soke ayo oirana maega boi goso choto mo mwana cha kui ogendere gwakana chibesa ene rubwe genda nere ochikogora kende kore mete lakini gasana gwakana chibesa chuchirinyu onye to tambuko mwako muya tara akana bono nanda bo to komoirania ari nyubono na ndabo eloni enya achake yo mwako muyi na ndacha ko to faita yo mwako muyi bono lakini tomo korera maya asoke nero tigitenga ne kyombare ndutagete asoko korera kuyiya mariga ona bono rochende buya iga kagenkene ngabwata nyumba kuma ne itoka ngo na gusabora achako tana sengi choba bwate sengi chobe nyarete kwa chari okaramuna bwenkere achako sengi choba ga chete buya bakorete kina kibago tokorega kanya banda baragerte buya barikora bande bono na itu to gutaka kogokyo muntu moyoye oisane kagago so kurwe kyombe na ndu amo moyo ote batingo tika kyombeke kago ikira bana baye oba ikira bana botanga ne kyombe na Rusia kyombe ke muga kangonya kogenda
ama na rete siringi 1000 gusana rete no buciana maguta bono mugakorita rwo gutwara nkorombe gakuiguya kaindo kina no gucangumya kambu yore aremerwo na siringi 2 na bakumasa mugake kiombe kiringo ndandinga iko ntori kumurina na ndi kumutiga soko ukurira nkomorora turamabira na ndi matemu na bwe nte gukora mpaka tumunguse aikere kiwango kiritoga tuganitiabe mbia mana sana ango nyorole sobi edemanding kore abere igoro mo especially kero chiskuru cheigwere buna maite January umwaka onde ngo nyorora abantu mbabwa tukugane sana abega babwata abana chiskuru ekero nende guchikurigereria onyore nga bese china sikiganja njisa ilibo yaigo nabantu mbonsi kiombe bataite chibesanga cyugo cyagwa kore ensemeyo bono ekero abantu aba ko batangasira ande kurumuna bono iga nabatebiri ntorigerete January kiombe kiane wana gikurito mutinyo 10 bagendete kwa Leicester egere nchigo ikera ba member abasingiche kiganja kiani mate na rogo ika January ko nyakirinse ekora nkurusine chibesanga aba member bachigo okore bachigo basoera nyumba onyoro chibesa chakeire bono iga batakire kwa Leicester chibesa chasoire ngochigo cha munangendete ngo chako mutinyo 10 na bakania emetinye 3 oyo 10 na rimwe 12 bomba gendete kurwa bago kyomutinyo oyo togochaka January bari batake school fees okonyore chinatangane ko changire cheisanire bari abatangane basirena nando muntu kako kantari go changa punga ngachibesa igakubeke request mapema na mubanga namanya chibesa njiro ekaroma nyete chibesa chinchi yonchigo isana bono nkorasukia aba bari bwango na mwali baga nanto sangire no hankabere chimwisana tumanya komo mbia bona sana ekara nkora ni bari ribuna nkoko na chande faida ngoko na chande faida echigo sangana nentigareri na chirwago na gosebu cheisanire ngamo member bagenda mbia bona sana agendo kwango akiri abunga nko accommodate mora hanto bonsi ngorigereria murenga kimuko bahando at least omonto twaro moyo bukogenda nekyo mbeta abantu mbarorora so ikyombe omwali bw'umwaka ibunga yano entarengese kiombe kega oende nkoro ya ekege chirira kina at least ekyombe gyo koiga at least ngorigereria kere okonyora ku muntu baranga kibakore ngani kero muntu at least ugenda niginto nyomba atoberto gukwanira ekyombe Helen omwanchi muri yakomitinga ekyombe kika gusaba abantu barenga gekabwate ekero muntu agosoa ningikeria ganyeri koratuma nyingo bia munsana omwanchi murigereri buna mwaigure ebyombe mbwata machiko nambemo ekeruta getego soase kiombe iwo chakwa beke request kera kwa beke request kwa members mbacha committee nero se group ye enya mutagete kiombe kino gekongenge ko era kabene committee mukumira na every month mwa discuss igoro ye amagendero ye group ondore yorete agenda yayo mwarigiriri mwaranga na kinyare bakorire kyangu na kitoko komenta bagani bangana kurobo no kwanyara ntubwateri ichibunga tutakere komenta bagani gusentur komenta bone kero mugani umuntu ari request go soe group nduri kumukana nabo to kumwarigani twamutebyo chochi chekera tule 20 kera to kore meeting yaito itukuria Tuesday na tukumira na butambe ekera achire okwani members arafu rende oru request yaye members rende baligereri osomerwa machiko ekera somerwa machiko akora nanya ariko yabwatia na bagutigaro akora ta konyara na bakogenda asingenjo machika ta yase kende ngiyo kiranya kugendera ende bono mwasumuroche intumo no mono ngokora tule amangana yega processing banana value addition ngonya kora tule ama tukamangi tuli konyora tule wiki yo nabakonyora le wiki tule no yana matuka 3 bigo commitment ne korate nyeta keiro isaini bono montekera eresi wa kora ta konyara akogenda oyo kora nanyare na bakuru registration yaye ya 3000 egero manya kobe member twagendera rendamu
na ande goikabu ate machikaro ndara kuminga ngaki mwabeka 3000 incha bachinyinge mono para mo manyingo ngigeko gera ngaki chigo ikara 3000 reason si why twabekerete 3000 twarenge 1000 ekero twara kora savings tugacha 1500 tugacha 2000 lakini bono twasukire step bona ayekero gochese group eyo kore chester iguko ikere bintu biro bono kwabeire member aliese gwachakera nyama matoke no gochaka gokorera savings yao kende yonse na kebangi acha se group eye no obarirororo ko babune member full mbia bana sana so bikora to manyingo nga akero bono buna bono iga Helena to teviringa a member 3000 yako so acha register tebe nganchira nire ko bwati amachiko aigunga so binero mo bisabwe chibesa ingani tichibesa krata taingo new members aba bago join sai kaiga ge kakengana na ke bakoira abase chibesa cyabo bamanya ko imukilona Diswali riri ororo iga no morigereri oritandigerete igwete neri ororo osina se njona gachiri chibasa na narire wala yo mete kwa narire bueno umo member that's why wakana 3000 kira kana 3000 nduriko muruka mo member mukuya oigale furu ndani dim ale imaso ati mutama eshwa bete bona yakora kaka necho ishwari ndiyo no kogendera gusebu chibese sa chakera bono na sebu wiki asabe chibesa ine member yane lakini nera ta ngaka mono chaka ko chaka ko maranga ko na bo moyo taka ko ngaka mono aguchi ko ntama ta so akigibate bate so yumero bono nera nyene ke umbata to ko pime ko mate mbali ba ko so apa pime ke ngaki abanta baba ko to andru ngaki ba ko to hira kaso nera ta ucha ko baba di maso e wiki masabe asabe loan oika acha 3000 chirojo abachiko swana na abachiko ande bengi anya tobwate gasi ebitabu ebintu abageni baito bagoche bintu bintu to ko biro bimba manyetenga nande njiriko irana chiriko muiranira na soka tari koegwa chiga gore kyombe nande munago soka ntuisakararie bone to kumugana gitabu ari gite kagota gasira yaonyo go soka gatigati gonto ko muiraniri lakini karo ekine gento getorendete mune kiganja chikande kiganja to konyoani sita tera cha se kyombe geito no chire no chiraria na na chikogenda ko kore gas na chikogenda gusangana chiri twachiloni chabe toto ya iterio nyange 100 ono kwasoira ai chiko beru 100 na 3 ono chiri mabo ono yo na bako agochaka go save onyangwani month abono kali ngo sabari chibes chaye na bankomo na ndibona kana onkomwa mate tari twensto komanyana muntu naro gokoreta unabona uracha sende ningo pinga boli bono ngo gandante bieke umbio koigama na retro omogeni uyo na ninche na morenta igo ninko manyete bikoro byao bona bikoro byao karo kwa boli alone igo nko batebi moye egaron ko wa sense tora muno mogeni oikamba ire che abachi group eche nongena koreta wakato koire to wa sense bamburia maswali mogeni kwa ntanga kyomo manyete ngakia wa kana tora machi bese cha buri na kana onko batanga wita wa story na musaba mambi gako ba bono chibese wa sabire ko turumi ona korenta muno mogeni one uja se kyombe igo na bongo kwa ndia mwana sana se amkwaresira sobuagare sana ele ntasa sensemo yago anto batoko kwanera umungo kora tumanyinga sensemo yo mungo ningikirimo gukora ndia mwana sana umungo karaba busiye bakagasire myongo babeka kiage yagundero nande bono gose kwanyara ng'emyonge eyo igerutire uchabu chisese chikonya kuria lakini bono iga ekerongo ligereria ebimeri by'abagusi byabeire bono iga ebumunge bekendi yonsyo gukora byatwarire ifari enene sana umungo oyo noro ngonyoro story ekero umungo gose ne member ya leta noro tukonyupime kilo kera tuapimire kilo umungo yobekwa ekero bono tuguchaka koyorosia igoko bogori umungo uri umugima kwa yosibibuya ekiagara umungo mono emyonge minge ekorarira samaraba abandi mbaroko nyara bagana babika nonyene namagoma gosama masako
yararira iguru lakini ayo mungu koma to konyo begete osimegete igochukanda kwa nyarokongire tora manyangi gyaete to ono mungu yakero chire igotuko yusibi buya twayisibia macha matangania ya kabiri ya gatatu twamanya bono konyoreta bono nemiyo twanyobarura buya twarusia masabali buna tokunya koja checha kobera kana na mara yani abagusi bari kuruka mara aliye mungu yaliye ime arimugati chintakere aliye mugati chintakere kerabe kire kando tachikuburukana na masabaya okoba masabaya naro nabwate gasi yae basi twamanya kore tu mungu uri bono twajebeke mese kero gwache chirepi twamanya bono guchaka bono konyobutura etisila isinjiro ko butura chinke chigo chikomeki umungu yo bwome koko butura chine tu mungu yo kogunda twabutura bono twamanya kwanikera biya umungu yo gukora 3 days ekero mugasoro omonge pi lakini bona boni gana burande nonye 4 to 5 ko mugasoto iya bona karo umungu yo bwomire umungu yo norongo nyoira turetinga nyumo tarayo iretinga umungu yo pado ekero bwomire na bora yo paki mwao chinga kichirio gwetori umungu na bokorusi umungu uria oyo bekina nda macheime ase chitageke 30 umungu yo koira nobe fresh nando yeke bono nainde korugabu nabo tokonyorusia orekero bwomire buya pi oirwetingo osiegwa pia ni obone poda bono umungu uyu nabo korusia gechiko obekesa mache kero korosi chabati chiao okoroge buya yani obosiboli bogotanie kala yaba brown kabisa yaba yellow pi bono kolie chabati engororo na inde umungu uyu nabo konyugo siboli okoba nabo kokonyenda nabo konye bianda ngokonya bire nande sibori no nyene enkoro unkogera bole enkoro ya tuara afya biya mona sana na masabo nyumo taragenda nkonera amasabo yo mungu naro nilio ligia sana bune bonekera na chietali ya muchio Nairobi show na bwata masabo ina baguretu mutachitu goteneno mungu no yo mumoiko yatite agantebiga kina rwarite ngatebi gunyu ndia masabo yo mungu akanyagura akagenda na tare kurara toro igwete nga ekero tabwati chitoro kanywa kalia masabo yo mwongo egaro tware chitoro otware peace of mind ekero kurara kwarara buya kwa bukabona umwana igo na nechintetere chiria na chire cheto guchiomia twamanya guchiagenda chia sigu na chire chiabe reporting yapi chire chibono gokwanyure chigo itano ni bianda pi muchando ndi kwensi olengenda na ande nonyene nese chi proke chia ansaba gaka mono igo ogosibia yani turi guchugwatwara muchando ndi ona ndo ngo strength ni olechi amauga aha mbia bana sana ekegera ne ndagera mugo chimwadili nero Helen kero kende ngo chimwere mwanyara maigilio na kimuko handle ndagera ose bindo mbiro romo ko bwate ekegera gwata tebiringa nkobeka muri amache bese ninki muko bwate ekero kolega siye ga ndagera tobwate lingana likurukunga food safety food safety goika obo musafi ekero guchaka korosi ndagira okobe ndagira n'abantu abange baguchikoyeri torosi ndagira nande besu echiko abantu amarwaire ekero tarachaka korosi ndagira yayo monyene goika obo musafi goika bwesibi omonye guchikonyerosi bwesibi omubero obya ona chebyara bya obya tobase kweyaka Qdex ikyana ndagira bono guchikorosi abantu baguchikoria ekero gochikubono otarachaga korosia uikoka afu mutuo okero wakabiro mutuo nando kabe ne chimio ne mask ekera banango kwanega na buranyora matako ririki ataruki agatuki na bakarata bukikuruga gakokorosia ndagire kagure mali na kyo montago koira buna bagusi gose abantu abange bararengera naki ebagwesibi amanya korosia ekera nyorira agatuki kali igo bono goikoka afu mutuo okabe ne chimio chia umunuo arafu na ndo beke dust kotie nsafi omanya korete binto gokorere gasi nonye na magoreta keiro beke nonye ne chira bachinda gose
chibuti chindabu okoba nendagera bono koroseria ekogenda asa abantu abange naende nebintu okoroseria nabira bigweka bibe bisafi koruime na koruisi kubira betese na amache gwekaba masafi egero manye gochaka egasi yao bono riri egasi yao geko binywe nogenda gochiabugera bete biya abantu bakori bagwena kogwena boka Biyabala sana kigendo chenge biro bete byatunyori kigima omungina so bikora tatebingo challenges kikwarolira se kyombe kino mugwetera challenge tobwate mono ni chomogaso karo chitayo ndagire chichitu nchiri kuma buyango tuchanda chiri sana tutabete abakongo na chirasale keso bonge tuchaka kuite na ndenga ikengi twanyora igo challenge ndete otokonyora mono tatigeyo na nyana sichiro ni challenge tibwate challenge because timaitosen na senga njuba roje ndo mungina bari gotakabanya go kwa pressure mono nyana teranko baeresa nje kwa demo sari ankoro ande mbanjete na ande ngokwana limo mondoranga na senga njo na konera tinkonera ti kora munango gote igo tindo chi challenge ra story na botoga ndrete buya challenge kinga ne yomugaso yoke gutuchanda kero kenda sense me yomugaso imetabara imbaroro bakurigete isko gali bagwatana imbaroro bakurigete isko gali ningyoraga niba bakonya sense me yomugaso sense me yomugaso baro gutugania ntoje tugakonywa ga trasola aga ke karaga ken kari gutoisana ga kuma kituri ntwate kituri tokumeri igo chiri chinke nande chikomukia etwasole ye komukia chitri chinke bono nyende nya sanja abarai baito abutura sabege ko tingo cha kusabaga obision konye onda sabe omurai to simbalati na omo women tonya toto abarai baito monyenye asemoro mu chumbo ito saili chanda kamola anche kiombeke getarere gokere minyinkwa ariange sana alabu motokonya ga kimoro gitoko kora motokonya na motoga ntokakana nto kwatebya mina onyene karomo gokore miaka ya ino totanga pa na no tokorobera ga kinto gotigaria igo motorange tokore masinani mahali mototige igo ngari no mime mono minyikwera migochime mono ndo inchuo ekore karono akaro kwara gotorigia abo kwara kumyoka paka matobe gwaso apa kana ni chinyomba cha abantu igabara ibaito tokonya okuna kuko ntora konya to komenta chisolecho no go Kenya to go Kenya ra mago kaito emeya to nyari to rigo sento gikende kera to konya to ekonyere bia bada sana Helen ni maitenga ekyobeke gakino ninu abachaki na inde mugo atamaroro asinaroro muganete gwikirane kora tumanyingo anene mone karo gochaka egento turi gugechako kererensa egente ekio kugechaka kibwata amarora manene gochiguru buna bono iga ekiombeke nonye giachagete giachagete na bantu 6 katewi abangina bane n'abagaka babiri bono iga ekiombeke itu nigo kera abantu 24 tora abantu 24 ekero gochaka egento igo expect gochikonyora amatunda nande kegenderere ngekwa nainde kero nkorigereria buna twachagete ekiombe gase ekiombe gaitu kiarikira abantu batatu baro bagokora igasi baro bagokora bari batatu nande ekiombe ngwaka na kere ekiombe kinki bwate chiofisi na aseti ngere ngwaka nere nande nabo baguyakana omuntu narurikiro ndobwata ofisi ende ese tokoneria ebinto ane chi tokurusi nonya tokurarusiri nonya na tokokorera typing nonya ni photocopy ekichana nkero gegokorera ese tokumira ne nyomba togokorera gasi center ndobwate rumororo igo bono gwete ine gasi akorete kiegenderere bono vision yaito igo tutagete ekiombe keiga kecha gokonya abasaba ke nonya na abana baito bacha konyora emirimo nonya na masia yaiga abaye ngenchene ne gochiasa abantu kero bakuyari ko bakubwena stili inigasi ngiya igo tutagete go create jobs turuko igama egera abantu baito banyore emirimo egechichi geito ge benefit nonya ne kero bagotoretera amatoke segechichi stili omuntu na bago benefit turu ebeseri akonyora kuruko igama igo nkeri bono kiombeke nkeri esetori bono kere gisa abantu bono amaroro omuntu nabo
oboyo bwa maroro lakini abaraje abagukira mbaro bono twabira abantu awo nto muna kwarora gwachari chikabira njiro abaruya mbaro abameru mbaro nanda abantu bakurwara ari bakuri na chipikipiki baminyoka baikera igo ntolinga nigo twari kwegendera lindutu tutageta abantu bo monene bapene biti nande banyori mirimo biyamana sana abo machimuria naro kumetinga lietelio kuiga mabaidho ingairi arwete eliete lio kuiga mabagusimu mareto kuiga maningi senge muntu gwatwereirwo wa umugaso kunyariro kwa ndasi kuiga wakendera nje nyarikanete ekombekiri twareje gukiroka masi self help group lakini gara twachite social services tukanyaririe telindiro bono tukamenya kwiburinga kitoko koraga kinande tukoirana bono nario omupasta tebete ya keruku kuigama baguchigo sachi bakanyora eliete ndi ya ndozi igancherugo bono nabo tokumira na igatuiga masamo lakini twakore ndiri kabwenera actually bumbia sana nende ndo chinga obukoledi bwino no buya bole nenda simura mu gwikirana ngare moroche atimeti mu nasobe antu maroba kuligeti sko gari ande ko kabachiko ko ita skali ngakero ko ikandizi ngakyo tato kwaniga kora bakwani titangani kabisa kora kwania ababagere na ikira kyomekyane gyo kuiga mabonspi members nabo bagere na manyekanire na cyase ndi Steve karanse ganye njoyeti na baira maiga mange na kuba manyika moranje tumbige tonto tiga moroche sigia gendere gotoikia kwa na bana nyumba bana tiga bono mambia na menyoka gocha abatenkora nande mbarore pakabageni ona bwato mwana chosrin bo yere nyamache no ari nyumba na bana na kwa no mugako yo mugakaruka jamboko akwa ni no mwana no mutangi one Grace na wari nyumba no mocho koro blessing akwa no mugako yo mugaka France atita amenyete Nairobi ende no mugako rio ko anjanga tsoko mugako mintori cha tsobi kitu como kwanya maida mange matanga tena sago sini akore kana sokire gongo wa Grace ngo se kwa ngakere kwa nyankara segete na ande kwa njanga kole gasi yao na maira maiga manene amange na barai baito be kanisa cheito chons kobwa mono abarisia baito be kanisa yane ya sitie batetu na bakwani ya maiga mange igo morra barai abarisia bana ngasene gonda sabe gonda soko chengo bugwa bwa bana baito ba mutu biyamana sana ndo chega subia ni ogokere ngumwanje na mwetelibaga akuminyoke kiumbe wateranire abumbia sana Helen tuko korera ngwarenga sense miri umucho Nairobi abantu bararo babete bagokorera andi bakumitinga ngikware gokora sense miri tote bingase deke ya mungi kiri kware gokora ororo biyamana sana asumucho Nairobi ntwachete show maonyesho ya kilimo asaba abantu bakumira na kiri umuntu oretekera akorire egera abantu bande bacha korora nandi twanyara tugwanjuru chiororo tukanda abantu babere eyutie ya mikuru kupita na inchirende na chiete ngabera sensema ya agrigacha omwana uri nera kabera se ishirika likuru ku afa na warengi igo bona kera na chito muchuri Nairobi abantu abange mbasomete sana kurwese tole bagasoma iguru yelitoke abana becho sukuru bagacha bakabulia maswali bakaereswa bagasoma iguru y'umungu bakamanya mangana mange sana mbagogete by the way neji product cheito ninda abande buna bairete ngunyo gutwakira bari chisimbi bino bono yo monaroro ku Kongo ere nabagurete chi product cheitanga Isano igabona chiarenge nanda akagoka nanda agatebaga atuganeti nachitaga Kisii agatebaga ganeti togende tuchuko bafundisha nanaki litoke likorosiwa nande nambende tukanyore company yemeta kubwata na munaintu asuko ba obusi obusi oboiga litoke ndio guchukwa line ka kego ya una liri gotoba kwamenya kulisabura kwali beka liri gwato bwanzu kare obusi obwasiru nabo bokorosia obusi bwa banerunguri nonye nabangi nababagotu nonye nabantaba bwate HIV obusi obukuburukani soya oburukani nonye ne chinchugu nabo kobeka no boli bolete na mabera alietu ko mixi beire uchi baby borage abantu bakuru igoba ne company nero neganiti tumira nama nabarau na inde ngo chase kurwense ama ya kulia
ntubwate customer kurukuria igocha yara iro gusino nyene chikiro 10 chikiro 5 umungino wayo gwate pressure na bagocho otomo mungina irini ali mungina naroko ni tumari menyinkwa mungino ine rugocho gora ekera guchikuye bitumo muirirania igo chi product cheito bosio bwito gwatwarire fali yenene na inde baite gwe bintu bitu byachire bakangumbu yare company nere to usikanete na barabo tokorete contract nero ya girisaiko company nero tokoirera amatoka ya mu emyongo yani toko yera na barabo bamanya guchibato maguchingumbu igo echi product cheito chiatarire na namusungo bara bachirorire bebora sare kegera chinga kichito cyatonyorire naye atomera babiri batatamayiga bano biyamona sana litanga ni kabisa tigankwanie Ndizi TV abarayi baito bonsi pi yo mito Frida tolenera iga na bande na baira maiga mangi sana niche nkwani mugakone pastor mae amaiga yaiga rura Ndizi TV na nkwaniri mono ikiagera naye kwabeto murayi bwe kiumbe kiagendereire nende yagere twachire gwikaiga na inde nkwanie ekiombe kio koiga ma yonsi pi ikiana na kikiagerire twachira members bande bonsi pi na bakwaniri kwaniri mugaka stansira osiorale nyaega Richard Rispo murayone balini na baira maiga mwensi kwanerie kanisa ya ne deliverance abarayi bonsi pi na bakwaniri che family kwa chumula na baira maiga mugaka Dauti mugaka David mugaka monobune chivu yane gwirita nyaboke na kwani mukamuro mindo kabisa bono gare chivu yane ndense yaye maiga ya rure Ndizi TV na baira maiga abakwani bonsi pi nonya na bare baturigerere Gusii ngima bairi bonsi na baira maiga mugakonyo ni ure menyinkwa lisengo kore biashara Janet na bakwaniri mwalimu na bakwaniri bonsi baba munyangi na inde ngotebanga 20p tigatoche Ndizi TV ikiagera Ndizi TV yaito toroche ngani gere iguru totegera Ndizi TV ando si stole nina ora muwasu miyamana sana so bikiagera nayo bono kwalire miaka mekege igase torega iga karubo seme bwa mweli ona ndo tebia bantu basoya sibyombe biamono sana na batugete nga Chinsa nchito Ndizi TV ekoro kubwansu kwa kweri no bwansu ona tugete nchiera pi bono gakigonda tebia baminto bali mutaraso ase byombe so ebyombe kamora nje nogota kiombe nkiriko kana mogotu komekiriko kwa kana mwana kiombe gito asenarege goiko mwana ya usaba ekibande lakini tubwate njere kibande ikikirato gya gokona igo ondo bwate nga inyi bwete nsombe kesingi cyane bere cinkonya mambi karibu mwezi pia bagaka basaba muraso ebyombe mwezi abasaba nyaroka so ebyombe mono abana bari abanyaroka mutaranyora cinka andaka mubwata abana nyumba mwanyo ate mutaranya cinka cyeno bandi mwachete cinka cyeno cikasinya ka kionya kubwate kara gitere ndongera toite jago twati mutu karibu ekiombe mokonyera abana abo baito bakina bachokoro ekiombe nekiye kora tokonyara gukora ayebieka asore umwana Frida nakwira nirimbiye mono asenyenja no muntu ano muntu muya ana muntu nyasaye nando mente cheo yoko vera Ndizi TV egere bona amuna tu akomanyire yotoro chinge turanya kuimuki iguru kwero ya Ndizi TV ngano tori ande tari aoka na ndanda ke no turangiri asande anto chikororekana biya mono asate waseseni mibona sana so wikira na se studio twabakire gusangana inwe ane nimetu mwanchu muri obere ka konyorobo semia kigimakuru wasemore ande mibona sana mwanchu muri ria kwa beri ko tatengera kutoka chage to morobiriga oikabona igato ikiro mwaire no gasemere kwa na kobere gukwimanya mange gwetere kiombe gyo kuigama babere bakotosemia mange koikera abona tugukore morobiri gweri tukoria rero tumira na ndeli tukolinde astura beto gusanga sobwa mokolende genda gutubwate asinse mo chichi mitandao
asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabo gotonya gwetera www.ndizitv.net mwanchu murigereria ntagete tosa asensemo ya kabiri studio tobeto kuumirana ano moncherio yora bakagotumanya igoro yo uyake gima mwanchu muriebeta seni kya Ndizi TV ni gogendete gusangana into ime umurubili bwense yo boncheria asto abeire to kwimanya igoro yo bokoreri wekyombe yo kwigama n'abanyakyomba abo babeire bakwerera ko rwasensemo yabo nakikyaberege ko bakonya gwikira bonoiga ono mwanchu murigeria ati ataraso asomoti mukomo keigo toskatonyegera ngwira ntorasege keke kerebosio abano toso ase studio erinde tobe to kuumerana n'ababwatani abanene bekyombe kiyondo chite gusanga no mugachi weni base kyombe nabo igo umunyakiro go gwekyombe kyatomanyinga obokorere bwabo anene monomboro byo bunga kibachagetie kerengereri ikyo gwikira bonoiga nakikyaberege ko bakonya kyombe kiyo ndochikwemanya amange nakibyombe bibwenete kubwatia machika soko ne kyanga nkogenderera biritwarira matuka mangi byombe bigo chaka ande kwanyoranga byagule barabo ningikegenderete ko batoma soko ne kyanga ekyombe kyongegenderete gutenna bakongo manchumuye to skatonyegera kwera ntorasege keke kerbosio elinde tobeto gusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusii omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakabona omwana bwenguko ngaye omogoko ekegeni kali moigo omurigereria bu television ya Ndizi TV umurubiri Gusii Urban Blaze uyungo kirakira lituko rya Jumatatu gwika Ijuma gucakira Chinsa Isano n'izeto gwika Chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyego munene kigima ubukuru mwaka na bwo gucengera ebiyegwa by'abateria bamatera yabasaye Tunawakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Leo tutakubali kuja Jumamosi asama chama ile Akame Park. The only 5-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza chitariki Ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani Ukame Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Pen Killer Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapa Steve Tiger Msani Jeff the Puja na bandabange abubagendrete kwirikia Mbikere naroro na koreto mogoko gucakira Chinsa Isano n'izeto cyamugaso gwikarigorobe bono ayibuno mwanchi w'abateriaba nabo igwo mwanchi w'umurubiriyo Gusii Urban Blaze twari tariki y'uwikira naroro iryo nyari kubasira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda Isano nemo marakane Isano eyemo gusoa kesimi asikinambichi iryo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishini gichimi ibere chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebemberi bori Nyamaka Multi Handling Services yekubwatrana nensemo y'obulimi obutugi bwetugo n'ekinswe y'eserikali y'ekaunti ya Nyamira nige gokolentera amorokereryo y'omwaka bw'ekiri bw'ibere ne23 a agricultural and trade exhibitions and the family fanfare eby'obusukia busyo ebirenka by'emanifesto y'ekaunti ya Nyamira by'obulimi manufacturing trade for sustainable economic growth egati yalyorwanyorororo chumuri elia bonongo koirania ase studio erinde tobeto kuumirana n'ababwatani korwa se kyombe kyo igega sensemo yane nimbwate omuswati Helen oyore omunyakirogo ase kyombe gyo koigama na sensemende ntobwate omuswati Florence Sobi
Wiyake gima mwanchi muri beta Kisii and Ndizi TV ni gogendete gusangana into ime umurubili bwinse yo boncheria asto abeire to kwemanya igoro yo bokoreri wekyombe yo koigama n'abanyakyomba abo babeire bakorera kuri sensemo yabo na omboro byo bunga kibacagetie kerengere ungegendete gutenna bokongo mwanchi muri to skatonyegera kwera ntorasege kekekere bosyo elinde tobeto Bia mano sana mwanchi muri beta Kisii TV News asense moye waikera na koro mochanigo asense mende ba nekiringa ekyombe ngo bakonya kere asenginche yo gotanga kisigi chigi ngometa akaba twabekire moko hiya yochi atagenda kekobera abantu abange Ndizi TV ne umonchiri ya bomba tamete abuno musubati ngikirike genderete gutuma kwengu atamani tikwira no se kongo abasubati mbaroro bago chori kugwetkana no gochongiri kwa be abura tumyo ko ucha yaye okogenda postia kwana ngore kirikende aso toka na tu twikira omoyenge gumo Ande mega yogo so mutimo komokego mwanchi muri eri abonongo koirania ase studio erinde tobeto koumera na nababwatani korwa ase kyombe kyo igega sense moyane nimbwate omoswati Helen oyore omonyakirogo ase kyombe gyo koigama na sense mende ntobwate omoswati Florence Sobi ekere Aseikiga meyorbotirwa bene ninkomanye iguru ya elnino elio ayo omurigeria omanya ninki elnino chinyombe chirairense nangachokoni mbwate nande merangute yongo tindi gosieka isikonkorara bwango boria tokoira kuikase nsemomuneyo abantu ba disaster response abantu bakurigereria mangana yechi disaster definitely nigo bagoikororo immediately abateneneri barimo tenenere tase nseme yerinino ebesa yarurwa barworie metaro amacha ete metaro aende chindose ndo baisa koiruna amacha Jumamosi enseye munini suya maragoba nechinsa isatu nini su chiabutuko. Naomba kwamba tafadhali, kwa sababu mimi mtu si mtu wa share, mbunge wa South Muganza mtu wa share, mpea yeye pesa asaidie watu wake wa. Wewe gavana uko na pesa. Kama watu wanakufa hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? ase orobotirwa bene eikiga inche Mildred Momanyi. Spexels Opticians abubare si kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nakoni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia Isano neizeto nemerongetano na boige
seti ngima ase chishilingi gweyemo nejimi ya Isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi. Nabuko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti Isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Kanisa ya Grace Revival Church yikubuatrana n'umurubiri ubwege singa kyamasesenia nigo bago korentera a new spirit worship encounter Jumapili yejitariki 25 nemo ege singa kyamasesenia na Uncle Dipon Asanya Nigora guchere eye maseyemo kurwa Grace Revival Church daraja mbili angena Rana Motors mbarabare na Sun Hotel nonyora matera ama kenunuku kurwa seti ya Grace Revival Praise and Worship. Na Buigo kurwa Sabateri Dorcas Mogotu nitasonga mbele nikiwa na Yesu. Paul Sereti na Rogers Kangwana. Chigo Chinsa Chinsa Isano ne Monenusu nonyoro kurandiwa kurwa se Reverend Joseph Nyamwaya. Abageni bariganiriye kurwa somo cyo Nairobi nabo ikompabeo ni nchuto siseniwe totogie nagosasima na Grace Revival Church daraja mbili nagosangana baralia kurwa Ndizi TV Worship Encounter Tomocha Ndizi TV ujolia bwa ase television ya Ndizi TV chinga kichidi chosi elio wikere abaligeria kurwa County Isano na Ibere echuchi ya Sorobo nkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesime ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elio togwekere gose ututaharire ase chiabisi chito echuchi ya ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Mbiamono sana mwanche muliye beta seni kya Ndizi TV ne biro binde ndengo kwaligania asomoro video besabali yoboncheria elinde tobeto gosanga no moncheria bwiri tukolia lero oyu arabe ka gutumanya amange bwetera oboncheria we kwendo mwanche muliye kora matukayo maiga atobito gosanga kurwaiga ase workshop ya
new manga heart generation yabirike gotorokia obokoreri bwabo wikiria eta Felix na bitaka gotoeresiranga ababiri bakugweterana n'umusubati giteimaga oyo nteteri tukuria rero tobeto kumerana nere abaga gotumanya na kiabeteka gotwara ubumanyi ubwo kiabetane no mono ikabage kumumusa gocha sense meiga anene kero kurigereria nga egasi bune yiga yogo dili nechibawo abuna tobiri tokora kuruya ase amatuka yo maiga niko eringete mono mono abasajere kuno musubati ingikiagataka imukigetambukero abago gochora obonjereria ubuno bwego munchi muringo kwariga ni bene ilinde tobeto gosanga asobwa mediterranean frida kerubo abakwenda kutugwatia Chinsa mochichi mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News tia mwaliga ningara tumanyana kiako kwa karibu sana ya mwana siba asa mwaliga tangu kufini kikewana njeno omo mwana kunsi yokabere ase wewe akerkende vini kakorata tevingo ngakigwa twatengi cyabetege kukongusa ochase enseme yigelinde konyoro ubumanyi kurugaiga okay ndiyamama igaiga umumuro mintana rochagete ne na babu Felix onekera baba ari ngo jara ngora batanga na arenge na igire na kiba kwari gasiaba no bagutana ujinje na bwatega sinari nisikari gusai Bono ngachanga kateva gatu atako ni chansi nenche swega ndore useninya obo ekene bani ati chansi but no na nyeso ete na bwate obo bagite usi ebaringa basaja buka njira ni musuatiri so ekana nyeso anganya konya gutuko kwegeri buga kwegeri konya natakire gutamba kusema shine batujakire tunyari bakangomo Felix bakangomo ino mwalimu wale batasoma bakangomo katoka ndi na bakabona yande akikende korato manyinge e challenge kwa nyole tase e machine gamo especially ekegera no kerto gusanga Felix na tatebinga e machine ekera bali guchaka kwegeri kwa bandi bali abange babona kikiagerite bagatama uno musubati trochinga basache nzemo ya omba tamete uno musubati ngikelikenderete gutuma ukabako koremerere ase machine yiga ya gochapo chaka koreandi machine ye rasmora lo butuma iguti ande bono osetio birangere byao na bono igasine aronda bengo kora na boko yandi na bonyako nengo mira na abange na babo chabachakire basoka bagenda je na bana ale merreti ale no se batete ni mitinisita kwa magosoi na bana ale merreti nganyora na yetira matemwayo kerekende challenge kiero rasu musubati ukanyage machine yiga challenge no yo gotacha kogendi kwarosa karata teving experience kia gori tukolitangani na kikiarenge karagwata chete machine yiga kikoigwete mambia kwa tamani tikoira no se watete wono na chirra Itanga ni pia kana argo tacha ngasi ni kogenti argo tevi ko tacha kwa biku komo wa tanga ni ko ni kwa mango chaka gayenti ya kana argo ni mara das mogendi kwa argo ku das mogendi lakini wana kuko enda kuko mambi kama ngorari kununga kwasu ku ka tuko iwete mambi ya na ndoira wana kana argo cha mambi ya na ari kwa nae baba gendi jingwe konya koyendi gora kerkende kero koligereria aibuno musubati ekekon mete kwara bere na bukura toresera ekakena kikwara bere la se emiremeiga ena sota 2018 na na sota se guru na ndio naifika kwa lengo musubati na lengo roro lakini una na sota igakora usino mutinya akagenda ugatigara ebika na ki experience kyo kiabere go kore mirimo nabasacha magaiga koro mirimo nabasacha nayo gosetio ebirangere byao sometimes ngo ikabari bara gochongeri ba kore sese ni bona ayo gosetinga igasineo tagetenkore bona bakwana kiri bagukwana ayo tichama to lakini ende kero mwana rinde na baro mwanga bati na
Kero kende vini kankiora tebya basupati bali skogari kiagera ni metega siga ya kwara biri ko witera makongo abasupati mbaroro bago chori gasi maybe bakora nga gasi chinde ne chingo ai no meto byo bwiga siga nkiora bego kubasomera Ntona advice abeske bali skogari bandi gerre kunajega asegasi yani kweyo okoyo moyo kusichiga sinjiraro ukigokora kwanyora maybe abantu bako guchongeri maybe abandi bako basekeranga ngwachorere gaste yo irengia se ubuma bwabona igasi ni gasi as long as kwanyanyorire go kwana ande umugati usesa bunye guchigwesiberi igasi ni gasi nandi chiga sinjirora endo kore skali chigo chirasali ubuma bwao nyore kwasirire ubuma bwao tanjite aha ekero kuratara no iskogari vini kana ina abanyakenyuro ngakibagoteba kubatkana negasiga kwa beri ko gukora litanga le pie bare bonsekerra sana kosi vale bare goteba bono nikiaro je bono kikeni kana ya choso lakini one kraba chitengo banyori ya magendero na ngere gopara no na se familia ne na bacha gete kunisikana baro kuno na para mbatamane tuno baira na basoema akero kenda una vinka yo muswati kwa beri ko gweto masiga siga akugwatkana no gochongiro kwa beri ko konyara na bayo kugwatkana experience kwa beri ko konyara akerto metinga gasiga nenko kero kenda no muswati ngikigende to gutuma ogende to gwetuma siga nkyotara kwero moyo yitige egasi yo maete nyake na nyakorire abange emba kweta moyo bange mbali gocha iwanende na kawaida mna bagachire kosi na tuanso etangwa utwaringe sabuni katwara kwa sabuni bagaika bakanyikwanisha buna corona yasoete na bande bakanya gusuka wichumaye tukona nagende karotwa na roche bono njiskari ngwati arogasi nakora bono nganya kweo moyo ande yasoira manyinga ini tingo nya antonya babere gokoyenara na bere gokoyenara akora kwanera ngo na mware kwanyora maigeri kerekene kero monta achire nkaji yako chake kwanza onyora maigi keri getangania kwa somi kugokora ekero mwanafunzi mutangania achire ga akora erurusi na bwana tabakora ga nande turi gufosi unga lazima ukore na yukweru nebone gwataga freedom gete ne gwataga freedom beri lazima na yukweru nekero gwachire ebago chakiri machine ne ari machine matanga ndaba ngwasera kwakora for 6 months kwa magoso machine iko ase machine ga totebengo skills ki umuntu abone takonyara kuworo skill asa machine ye lazima amanye kubata na kubate tu etule ano ba kwegeri kunga kubate tu ubuno ko ba strong kosina kana wala temi yoko ocharo kubate tu ukanga bosena kibegete kali osoyo ndonyara negete wala simoigeri kuko bwana kibugate tu na kibo pare tineti tu nere skill yako ya kuruga ese machine antoro ribinto ne binke mo korosi gase workshop yiga kerekende ko birosia ase shape iri takeire ngai yogo chikoigiri ase shape eyo tu igere tu bono kuruma ya una tu asoete ona kertu igere tu okwegero nke bono ai bone ego chasa manyingao taita kora shape gete na bego sometimes nganda tu au designs ku chigugu tuona roho utawata bana ngwete kandegete ngarali design gete ondigana arane ketanga ni kwa rosikire kebe ya kabego kwa rosikwanya kwa itiramate Birikando metenga nonye kero mwana iboirwe angora igeri gwale na kia akwabura ochaka gotenena kora tete bingo gase workshop yiga kero kende inkento kikiri getanga ni monta ko igirigwa kwenya kwa bana chadi ngora bakagwacha gukira bano gotwara gumanyi korosi bindo kera soye maiga ata itai girigwa chari kumanya na korosi binti ega oba mwalimu naro uri gotosoma ega bona kero gwachire okwewa mafundisho okwewa one by one tari kugaso
kwatebu igawa kwagenda iga turi kwenda iga ande kero wasariri tari ngo gwo moyo tega ki ona kuro moyo na tigi yae okogendera kweo moyo na aba bare nsemo bega ngo kwabara moyo batenga enderera konyorori gwatogoyi kwagenda kwaje konyora ngabwa bakudho ase workshop yigando chibinte binge mo kora practical buno kwegerigo buno ko okogenda gwachiko birosia kero kenda kero ko ali gosali gente kero taramanya na ki experience kia beta sense meyo binge tanga tu argorose no embono neri binge tu asande te que nambia ringi good quality wale tu argorose tu asali na ande tu arko awere bae tu arko bae ingi yogo kora okwawe baende ngeko neramba maitira simonyero sio bariki usari kwarosi bigo isire ko banga ko bor bama ko yo baingi iba kuchaka ni baingi ekero kwa tole to bumanyi bona bokorosi binto anga kikwegwete ko rume yawe ai na ngete sa na igwete bije Bebara sara banchi muri ni otanta basanga nere vinka yagenda tego tumanya igore bokale libwaya iri no muswati na kyagenda tego ituma korwega asensemo ya new generation magahatsi korwega yagenda tego tumanya na kyaberika botora obumanyi asokorosia ebinto omanchi muri ante teto so asensemo ya kabere astora beto komera na nere atoroki egati ebinto biri aberega korosia korwega asorwa ngoro gatos katonyegera kwira ntarasege kerewesio Ndizi TV ubwansu bw'omugusi esukuru y'okwegera oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo y'oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'obarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakasirituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyo Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza Chinsa gechinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School Omogoko ekegeni kali moigo omurigirya bu television ya Ndizi TV umurubiri Gusii Urban Blaze uyungo kirakira lituko rya Jumatatu wika Ijuma gucakira Chinsa Isano n'iseto wika Chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyego munene kigima w'ubukuru mwaka na boigo gucenkera ebiyegwa by'abateria bamatera y'abasaye Nakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. Mosi, asama akama. The only 5-star hotel in Kisii. Imagine. Gusii Urban Extravaganza shitaliki Ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani Ukamen Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Pen Killer Oro Nyambobe Gaza
City, Okoa City, Teddy Brown, Man V Eriogo, Rapper Steve, Tiger Msanii, Jeff the Puja, na Bandabange, Abubagendrete Kwilikia, Mbike Renaroro, na Koreto Mogoko, Uchakira Chinsa Isano Nisa Tuchamogasu, Gwekarigo Robe. Bono ayibunu mwanchi wabateriaba na boigo mwanchi wamurubrio Gusii Urban Blaze tuare tariki yogo jiranaroro eliunya basira chaka kugore ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda Isano nemo marakane Isano eyemo Gusii Kisii asichina mbichi eliu manyamange ebesa yogo soeraroro nichishili gichimi Ibere chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze Ekebemberi Bori Spexels Opticians abubale clinic kiagudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia Isano neiseto nemeronge 5 na boigo setingima ase chishilingi weyemo ne chimia Isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na buku bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti Isano enoti Isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Yake gimama nchi umuriye ndengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitagenda gusanga imeyomorobele wesa bali yobontelia asitagendete kwimanya igoro yobokoreri urasa bonchereria bega bagutumika kibao asokorosia ebintu bunorocho mwanchi umuriye anta ketetumera no musipati yiga nenda tumanyinga egati yebintu abere gakorosiga iga segati yebintu obomanya bere kagotwara sokorosia ebintu borobyobo. Karibu sana nini. Ya mwana musura. Sisi na vile nkorosi, nje nkorosi kile kintu kilema. But mostly bintu nkorosi nevi, juweni class, ke design inga, nkorosi ntambe ndosi nyingi. Na tena rosi sugar dish. Natural thing. Ntabiribia jikoni bitigere nzemo ya basubati bara anero ene kiringere bintakorosi na biebyo ekero kurigereria binike kero wachakete korosi binte bigani mete design ngo bete ko kwara kigwe design ya mo for example ngo bete ko kwara kigubune yiga ni mete ko bere ko comment obo manyi bonde ko bere ko kurigereria rende ko bere go ikira korosi chi design abune ichiga kekende to manyingo obo manyinga kiyoko momenta kayo konyora chi design ichiga ko. Okay, why? Kero na suerte mai va ngora gati design ya mayo kabune for example wine glass. Wine glass va korosi es ankeiga ni biega. Bueno, pachete ina chagete ko son leni hapnere krokupite Pinterest. So nganya wasoine nganya ko Google. Ona kero te korosi endo kwenda kwa so ya mari kwa design kwa tena wine glass design. Kwenda kwa nyora chi design. Na wachi chokira liga. Ona ngachaga goja na bongo chane design na basi chi wine glass chi. Ibere chibu ikaine. Ani mambiende na chaninga. Same need sugar dish. Yeah. Akekera sense moya ngora ebinte byo korosiga. Ngochero kwa post na ine mitandao kwa rali na ine chi. Yeah, se nani group nero created ya Facebook.
Although ne bwenerete post ne chibesa kego ni chitaratoka ngora post yande most yo iso Facebook ya na bakora ebinte nango post yo iko. Kare ntumanye nge feedback ikorwa se society korengana no bumanyi kwa bere ko gotwara se ebinte biga. Ase society abantu abange ngora chibare ngora tutare abalema barabirigere abandi bagukuminga abantu abandi basoete buchama batutamanye bana abarundi anjuzi bachaga kumanya ebintu mbere bikorosubumana gogo kibugale sana n'ebintu ebito lakini bani challenge bagwate ngane mebuko teri gasi Creo que kagere to gosanga somoroberiga into batokoranga echiro no mostiriere gochia chinse chichesko creo que tumanyigo asense ya Kenya nkioro chumo chando mone no linki abantu batarangera gutumika ebinte bikagero mete oisa kuligeria bne sugar dishiga abantu gutumika bali sukari kirarituko inki kekogera no bomanyi bataratwara wisaine no koba no gotaba exposed mona bamenye ibinte binki bigotumika. Ega Gusii abantu bari tukwatega baita abange mbaramanya imana y'ibintu kusina gukoirero umuntu abateina sugar dishina gukwando beke sukari ndo beke mesegurali mugenka gutuse ukali kwende ona abantu baitu banalira gusani gose arete sugar dishire kwende sukari yonse yakubekera mesegurali gosabe kese gepira sani gasege pira kubekera mesegurali yani bono ishida bagwate mbaramanya ubwansu bwe binti no ni bakuriye bimetoka ndo tukwira musiyama dainga nguriye bakuriye abo teinga inkoira ndikwana ngore sani iri ya 20 ye plastic ngore ri ebintu ntagete bono mpamanye ndiuye bwinti Kende ngwaba ko gukwanera igoro yo gutumeka ibimitandao aso kumanya ogutwara ubumanyi kende inkyora tebe technology ya gukonyere yabuno musipati ogendete bakora imirimo yiga ngonyere sana ngomabaro moyo bakonga otote ndaike ndabambali nkera abange omoyo ngomabaro moyo ngimtebi kama tumutekera gateinga nice thing ukuibunye ngora ya no ba komento mukibate anga bueno ne banga tindanyora market y'ibintebi tingendere bakariki ngendere korose ango bako totepinga abantu abange mukubwaterana na baro bwase imirimo yiga n'abasacha akero kende kero bonega gwatwarira ubumanyi korose ki design tofauti response yabo korase nsemo yabo ngakire babere bakogokera amayigiri babere bagokora bagorete sana sometimes nai ngongore enjoy bare ise kaenda sana kanyora finiki kero munda kubana finiki yono sometimes nanu mo muntu kuja kubore ngento gaiga akubore ngente ngora se finiki no gena no na se company ya hata se verete oiso kwana irieta finiki iba mwenye finiki for next gen bagorete sana Karkeni kora tumanyingo gaste yeta bati challenges abino musubati challenges kyo gwetera se mirimo yiga challenge ndo bati chinyingi sana especially no ebintu ndo bwana takorosi ebingeri n'ibintu bike sana challenge ndo bwata ne tutaranyora material tuspanyora material workshop yari ko bafuru One challenge ndo bwata ne yo kanyora materials ese kanyora materials na watu wako bwana Ona iga ebintu mokorosi kolengana ne order gose mokorosi mwa display yabo mwali yechiro ndiro otokorosi kolengana ne order ne bono ne order yo manyene toregetega evinde kuna chiro mpinyo mate na dinde koros tore chi order dinde koros jire to enda le supermarket yare ne batoire order to koros to bire Krekende gaiga se echiro ya loko mpinto kibiri moroche bire bwate demand yerigo ase jiro ya loko no kugenda barako gone chiro mpinyo na abamanye te sugar dish ebinde bikoro ku ebigo shimta mario ne bibi chapati pots na biyo kanyara bire chi demand Krekende mwanya batema ko osomia abantu ko kera bachiri kugora no ne ebinte bimo batebya na inde gintu kende nkirege gaba manyo buya bwaje
Ngara wachire kugura into ngote itu. Toshio bona muntu che nyugo kibone wine glass. Ni wine glass ya mogoki yuko. Na bukura mo explain kwa matai sugar dish ni ngiye sana. Wakanda kwa bikali na seguro, wakara kwa bikeskai. Matai wine stop yo nyo kari musibaka munyosa kari kao. Kwa kore kuira ni watu nyeye. Como eres, ende kogenda. Kero kende tumanyingo chinsemo okuru igasoro ngoro gusimu abere mu gwikire echiro. Echiro mostire twatalire gusongari, gusongo mono tonarete. Kosi ntoraikera chiruti chinde esairie yemebuko. Mebuko tegeri buye batutagende guchikeroka, tujune ne fair ende igoro. Mosti astogutaha musongo. Ankyora kwanere iguru ya maroro mubwate ase emirimo yiga matuka gusingi kirimo ganite gwikeranya. Maroro tubwate neri nga yendeke kibonete toke kikine kebe bune skuru enene. Bune skuru gete enene ga igokonya bana ge bali batabwati mutu na maengo. Yani bali batigete skuru, batabwati gasi. Egera bana barabache kwekonya asama tukare gusio kosi bana igantu bwate plani baguru batugure guremo babana takwagache ebe institute egera bagachire bachage kubika wanafunzi bane bagocha bagosoma kero kende kiora kwanere igoro ya aiboneka gwatwerera ubumanyi basubati bali skogari maybe batayidi gwetuma aso kwerigeria na kwanyorere ngere yawe yakira litkonki ora batebe nje ndana tayo so kweranso ndike maskari gaste yo ere goteigo asimo endurigi na ndu etuma bye komanya ikaranso ganyore teru okuganye myaka yonse igoro igasi kukwanyore igasi ndi yonse nebo ni ya mchengo aibwa takora kore kwe esabuni wesibiri bone gitona batebi tiga ko baido igasi ya tigo nya batebi nyare ngo sibase gasi nyare batago chawanse kere ya beko biengere bia base gasi prosino gumo gwa utaite kwa gacha kora tomanyingo bokoleri bwa gokorwa emyaka ya maiga ndi gwachagite gwatatei ena chagite 2018 korengana no bokoleri bwa gokogwa korengana no bomanyi kwa beire kwa twara gwikira bono iga ankiora kwanera sama igeli ari kwa beire kwa konyora amaigeli nanyora na mangi gekogera ibindu binde mbiro konyora umaitogo ogokora konyora nga ugwate experience kirigo bona amaigeli ana maya sana nande ninde raikiri abali oli ole wiri nyache na bongo mwigeli saizi buno moroseti binte bigatimete gusene moroseti kuringana ne oda gusimwanya gutwara sense mende demand yebe igoro gobwa ebintu biri mwarosira ya mbai kiraga abu kostoro chinane chirole mpini chiri gari chibana takanyore oda sichigoji ona esa ibidi goli yabo eri igoro etabana togoro mutoyo mu ngao twanosi tanda to igobana nduranyara igendo kiri wate demand naturally mpini chiri nkagete metemo gutumika nkuru igasoro ngoro wabuse nini mo kwenda mwirigeri mwatare binyoro ime kora tutengo nene nero tokana twirigeri ne mutoyo ukiro Kagerando chenga ibiro bito byatunyorele timete sino botingana yawe yo mwere bityaso mwanche murigerere ndana tayo mwanche murigerere mbiyamo na sogo teretere ebibire ino ande ntorera ikiri moto ini fight iga ninjira ya moyo yo toimukirerigo na go advice bintu bito ande twabanjire ande twabatsabire moche nande raundi nandi twabakinde gasina asante mbiyamo na sano mwanche murigerere kwabere ko gusangana into kortoga cyage to murubiriga goikabona igatoikira omwere abasemere kono nakobere gukwemanya amangi gwetera musubati gobereka gwetuma asokwane kebno bereka gutwara ubumanyi asengincho iyo kwagendere kondo mwanchi muri gwikira buno twikira omwere obumurubiri tkolierero ndawo tubabya sinsemo chishe mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensebere ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na watunya gwetera www
www.ndizitv.net tiritagana Frida Kerubo twara oliria bororia. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Nyabeta kila ritukorie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa Chinsa Ibere nenusu chiabotuko ime Ndizi TV. Nyabeta omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurwa County Isano na Ibere echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omogoko ekegeni kali moigo omurigereria bwa television ya Ndizi TV umurubiri Gusii Urban Blaze uyungo kirakira rituko rya Jumatatu gwika Ijumaa gucakira Chinsa Isano na isato gwika Chinsa 10 na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyego munene kigima bw'ugukora umwaka na bwo gucenkera ebiyegwa by'abateria bamatera y'abasaye. Tunawakaribisha katika Gusii Urban Extravaganza. The only 5-star Hotel in Kisii, imagine. Gusii Urban Extravaganza chitariki Ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani ukamen park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Pen Killer Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapper Steve Tiger Msanii Jeff the Puja na bandabange abubagendrete kwelikia Mbikere naroro na koreto mogoko gucakira Chinsa Isano na isato chamugaso gwikarigorobe bono ayibunu mwanchi w'abateria aba nabo igwo mwanchi w'umurubiriyo Gusii Urban Blaze twari tariki y'ugwikira naroro elyo nyari kubasira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number
Kianda Isano nemo marakane Isano eyemo Gusua Kisii asichina mbichi Iriyo manyamange Ebesa yogo soiraroro Nichishili jichimi Ibere chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze Ekebemberi bori Nyamaka Multi-Handling Services yekubwatrana nensemo yobulimi obotugi bwetugo ne Chinswe yeserikali ye county ya Nyamira nige gokorentera amorokeryo y'umwaka bwekiri bwibere ne 2023 a Agricultural and Trade Exhibitions and Family Fun Fair iryo gusukia bosyo ebirenka bi manifesto ye county ya Nyamira byobulimi manufacturing trade for sustainable economic growth egati yoranyororo nobo koreli bwechi bengi ao chi company ao chokorokereria iguru yamangana yobulimi bwensi buri bwanchete kurigereria iguru yebiegwa gose talents nechigosori chiabana amarokereria yo nigara korekane gochakira ritu kuria Jumatano chitariki Isano nemo goika chitariki 10 cyumutinyi 12 ase skuru yobruso ya Nyamira DEP yere chimite miye muchuka kurwa stage nene yechigari imeye town ya Nyamira bono iliuko manyamange iguru yamorokeria yo buna konyora ribaga iliyo nayo boyo mobo akesimi ase namba enoti Isano na Ibere yemo Isano nemo Ibere enoti Isano na Isato Isano nemo Kianda gose enoti Isano na Ibere Isano na Isato Isano na Ibere nye enoti maragadato eyemo gose enoti Isano na Ibere inye yemo Isato Isano Kianda Ibere Isato inye gosobari kireri uko guchiase Eric Makanga 01@gmail.com Boigo mbabwate ribaga ryukwege kachigari utari bwakanera iryogo soa asamorokeria yo abantu abanene nigo bagwakana shilingi 150 na boigo abane 100 yoka agira bwango bwenyorere ribaga na boigo gwikira nororo asama tukayo iryubwe manyamange na boige mirobili bekire iryuko sukabushi. Tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. Keye asoroboti wabene. There is no money. Kwa hivyo uongo mko nayo. Nasikia ya address the media akisema unajua we have given counties El Nino in South Mugrango. Right now watu wanakaa kwa shule hatuna hata shilingi moja kusaidia wao. Metaro yonsi ya siekirwe wane tosinyire aba balia batetenerete ga bagatabareri nino inaki epara yabo tureta ariko rusi kwa macha ali agwetera mugoro tonyo alenjerengia hase ikeiga imeyorobotirwa bene ninkomanyie iguru ya El Nino elio aye omurigereria omanya ninki El Nino chinyombe chira irense nanga chokoni mbwate nande merangute yongo tindi gosieka isikonkorara bwango boria tokoira kuikase semomuneyo abantu ba disaster response abantu bakurigereria mangana ye disaster chingakimune chiga nigo bagoikorro immediately abateneneri bari motenenere tasense yeri nino ebesa yarurwe barwore metaro amacha ete metaro aende chindo ndo baisa koiruna ama Jumamosi enseye monenu suya maragoba ne Chinsa Isato nenu su chirabatuko. Naomba kwamba tafadhali kwa sababu mimi si mtu wa share, mbunge wa South Muganga mtu wa share, mpea yeye pesa asaidie watu wake wa. Wewe gavana uko na pesa. Kama watu wanakufa hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? ase orobotirwa bene ikeiga inche Mildred Momanyi. Ekanisa ya Grace Revival Church yekubwatrana numurubiri bwegesinga kyamasesenia nigo bagokorentera a new spirit worship encounter Jumapili yechitariki 25 nemo egesinga kyamasesenia na Uncle Dipon Asanya Nigora guchire eye maseyemo kurwa Grace Revival Church daraja 2 angena Rana Motors mbarabare na Sun Hotel nonyora matera ama kenunuku kurwa team ya Grace Revival Praise and Worship. Na Boigo kurwa Sabateri Dorcas Mogotu Nitasonga mbele, nitasonga mbele, nitasonga mbele, nikiwa
Paul Sereti na Rogers Kankwana. Chigo Chinsa nyego Chinsa Isano ne monenusu nonyoro kurandiwa kurwa se Reverend Joseph Nyamwaya. Abageni bariganiriye kurwa somo cyo Nairobi nabo igompabeo ni nchuto siseniwe totogie nagosasima na Grace Revival Church daraja mbili nagosangana baralia kurwa Ndizi TV Worship Encounter tomocha. Enya gitari ya Eva Health Multidynamic yere imeyumu chobosongo nigera twale uburingori abwabosa chitariki 22 cyumutinyu y'ukominomo ritukuriye Jumatatu asibara renke omubiri muima iliyokumanya amarwira raroro mbaringoriye amarwira buna arthritis diabetes hemorrhoids fibroids ulcers high blood pressure allergies na marwira nde amange nigobare asamagacho a family bank building second floor a room number 07A Gusoba Kiresimi ase number enotisano na Ibere kianda Isano na Ibere Isano na Iza Tumara Kabere Isano ne Mamara Kabere kianda Ibere. Eva Health Multidynamic Kisii, the greatest wealth is health. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokeryo y'abayibuli. Omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero unabale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana bwembe bangaye no menye tengabaito otetunde baba ngaye tengakelitoke moiwe ayo mwanjwa omurigereria omuya Ndizi TV litukoria rero naende twaikire asege karokia bagaka lakini litukoria rero obatenene bari tayari no bare mubuise ne pia cause ebaraba Gusii batayita gotebia round 2 gose entundende ya kabere igoro yo roje ru osao sao igwa orochoro nigoro bwata mangana manga marito amange mono Amayia na yande agokuinyoringa orojiru sawa sawa ndororioro igo twatiri mboka kuruke gogi twacha aba metembe twaikire rocha ni matwaraji kogotebia mangana mange yorochoru onye gogotorigeria Ndizi TV ndage tondegerere buya kabisa ayo gotorigereria otwanchete igwa ase mitandao yaito ndage gogotebia onye gokobare ne TV yao nga yoko batana na ase simi otonyore Facebook gokobata search Ndizi TV News Digital watonyorre wanze kwenjoy iki program cheto gosemero bari yeto koko kwenda se YouTube
egento kubataga research lika Ndizi TV news okireria macho wanze we enjoy live because ebintu ebigane ebyankaga tali golyoka gokogenda ase website ya Ndizi TV igokubata egento gekorwa www.ndizitv.net igolyoka bwana mangana yabe lero buna twikiraga ngojinande gokoyura tole igoro yobuya bworochoyo no muganoye ono tega matukera bagaka no bara bagojigogotebia mangana amaya nabangina mbara bagojigogotebia mangana amaya igwa orochoro karamanyanga ki ndwa bwate into bya kolie kurwaro twakwana around area bintu byo kolie gumbyale ngobu na chinswe mbwa bwate bakintu bya menya to bikoro kwebisengi byale koliewa do you understand ebitonto mbyale ngo nebinte nemete menge yende yalenga malyo ntwa yakunira kidogo lero ngo chikokwana tore igoro yechitinga etinga chirichi agasire kale no chi abeche yekira kutira konyora mangana akiri nyuma tutaragenda gabu tigandara gotenga abagakambara mwako nchonga igora ige kuchigora no embura yari kutonchonga kuchigora igora kuchigora borigora ekiagera igora no amaraga achire mura yatu amachatiri mbogocha maya aswarocha tubwato mwako kurgonchonga mwenari onchonga no mugaka omaete igoro yeke Gusii onchonga igaye kwanira mangana amanga kimo onchonga mu intogisiora atotebinga no yongari kuchari kokwana gati anto bwato mugakonde omongwana sana okorokunga nere Thompson okali mosinto nyakundi era gochigo twerare boni ngane nta tokora aliba ka kwanza ara tweresa naki ali astu achakirete igoro yoro choro ali ne nkorekero twati atotirimbo kigocha pakaga abono ngaitoberetega omugako kali koranche na agure nse ya magora nga koranche siboka korwe nkoro no Gusii okonya abagusii ba minu mamanye igoro yorocho obatebinga ngaki orocho rocha agete kurwari bocha gocha daga iganga ya tore bona abatengeri n'abagusii mwensi mototengerete bono moko igwa manganaya aiga bono igatwarenge omokubi oria tokobwatia orocho ororuo sao orocho oro igarororo tambe lakini bono erieta liro bogoreti rwensi tatwaikire maata erokoro kuo sao ekwende eria mokubi oria igatwachiete ase enkorekero erio orocho oro ese rwachakerete tokanyora nga erwachakerete kururwa gisiora rogoro rwagisiora kanisa ya Catholic ekagachire rogatirimboka korwatirimboka rwaika chikagwa mogogo chikagwa rokanyora nyabi oroche rogogwa nyabisibi igondo soete mogogo arugacha nyabisibi ndoete getare rogacha mogogo rokanyora rogoro kunyabisibi bondo korweta abuo rogatirimboka rokamanya konyoro ronde rokoro kumokwe chiberege wewe rokamanya gocha bono rokanyora rokabrokwo mogogo agarwaro kumogogo bono aigarwachire kubwatana no roche rokoro kwa osao bone se tole bono iga no yo osao bono kayatiri muko chimate ngochire yasoa ase charachani ime ne charachani eko endelea chikubwato roche rokoro kwa gwachi igorende ase ikoria rero nkokwanire ekerenga kiorochoro buna rwabete rwatorendete kurwesa abasigisi konye baitire gesobukyo mu Gusii gyonsi kiaere bagacha korarira gaesotobe gaesoteneine etoteneine se biore igoro ese emebere y'abasigisi ese kisikali kire bono no toteneine igo omotengeri aya ndonzi nkonyagambira tore gochitore tochake muno musisi oria achete kurwaria paka gacha goiterwa yamono sana mwako kali uratebire aserwa chakirete gocha utotirimbukiri gocha kwane nyamasibyo kwane amareta mange kwarengereria abwo ogotega ogoto oigwe because orochoro igoro bwata mangana maya mange na historia iliyo kwegerera buno Gusii wodiga ngende nsemende yo mugaka onchonga ateba marietaye nera arakunake yani ogwansera
ng'aki amaete igoro yorochoro mwakonchogu buya mono inche muna maito rochoro osao yero chakerete muno yo minta kwano kari korugoro rukarukwa marieto nsi korugoro rugaja korukwege tare egetare ke rugatirimboka ke rukarukunya bororo ekero rwatirimboka rwaikaja bororo rugaja konyora na machanda korwa akorwa nyabisibi akanyora na yanda akorwa korusobo mokwe akerasa agana na macha yema karukwemegogo omogogo no rotirimbo getegoika ugaja konyora na machande kaikire korwa ikire mahate kigimaro karukunyabi rokarukwa usao yenge chororo keiro usao musigisi kero bare goitana na Gusii kare bakobuna obonda oboruoti ande babuna no bonyanse chombe chikorisia abande bakoiba chombe cha Gusii abasigisi bakaja bakaeta botukoigo bakagenda paka aria mwagichana maatense kogusero bachigo ichaka goita bantu na koiba chombe chiabo gotira omusigisi narenga ore korokunya kebe ekero batira gotira baikire jakeiria aria mwamonari no inye Abagusii batebete nga omonto mokora kemba moite kigima nyakebe rorito komenya nga twaitira abasigisi aba abasigisi bare korokubasigisi yabare korokwa baromita bono ekero batira gotira go babwata chombe chia Abagusii gotira bachigoika aigo mora igoro orinya kebe agaiteruo musigisi oyo rengene ganga yogoita Abagusii agaiteruo rori bono ke bagochigotirimboka gocha amacha yaganara